Nyob zoo na, zoo siab tiag tiag, zoo siab tiag tiag li os. Cov txiv neej Hmoob nyob rau hauv lub qab ntuj khwb no, ib txwm muab cov poj niam Hmoob tsuj, muab ntaus muab tua. Yog xyoo no na has peb ib tug poj niam Hmoob tuag kiag, ib tug txiv neej Hmoob tuag kiag lawm. Zoo siab tiag lawm. Muab tus poj niam Hmoob no coj mus kaw rau qhov twg los? Tag nrho peb cov poj niam Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no, sawv daws los tuav tes ua ke zoo siab tshaj plaws. Tus poj niam no ua tau siab tiag. Seb muab nws coj mus kaw rau qhov twg no ces tag nrho peb cov poj niam Hmoob nyob hauv lub qab ntuj khwb no sib pab nyiaj mus tso nws na. Peb tso nws tawm los no ces peb mus ua ib lub koom haum uas kom zoo tshaj plaws rau nws na. Tag nrho cov poj niam Hmoob nyob hauv lub qab ntuj khwb no ib leeg nqa ib rev paj pub rau tus poj niam uas tua tus txiv tuag ntawd. Zoo siab tiag tiag lawm. Nej puas zoo siab thiab? Tus poj niam ntawd mas keej tiag tiag, rho loo riam hno kiag lub plawv xwb. Teb tus txiv cov siab ntsws tawm plaws, txaij zoo ntag. Zoo siab tiag, phua rhe tus txiv nplooj siab txaij txaij ntawd tawm plaws tuaj. Zoo siab tshaj li os lawm. Nej yuav tsum xyaum thiab na, yog nej yuav tua txiv na, tua kom ncaj ncaj qhov tus poj niam no tua thiaj tuag zoo os. Tus poj niam no tua kiag ntawm lub plawv nyob ntag na, tib teg lub plawv tshab plaws hauv ces tus txiv tuag kiag. Tua li no ntag os. Kuv cia siab tias tom ntej no cov poj niam yuav tua txiv coob heev, rau qhov lawv los kawm laib hais tias tua qhov chaw ntawd tus txiv yuav tuag ne. Hnub twg nej sawv daws khoom no ces nej hu kuv noj thoj thiab na, kuv nrog nej mus saib tus poj niam raug txiv ntawd, peb sib pab nyiaj mus tso lawm na. Txhua tus poj niam Hmoob sib pab nyiaj mus tso na. Nws khav tias nws zoo nraug, nws niaj hnub ua hluas nraug qab ntuj khwb qaum ntuj kha na has. Tsis ntshai tus poj niam na, txog thaum kawg nws pw hauv hleb, ho tus poj niam nyob nram tsev txim zoo siab tiag tiag. Nyuam qhuav tab tom xwb lawm. Cov niam pog txiv yawg ua txwv txwv tus tub tham hluas nkauj na, es yeej tsis ntshai tsam tus nyab chim na. Tus nyab tsis muab nyiaj rau mus tham hluas nkauj mas niam pog txiv yawg muab kiag rau ntag. Tej kwv tij qab vaj tsib taug mas sib tw hais tias yawg, koj yuav tau niam yau ces kuv tuaj kiag ib las npias, tus tias kuv tuaj kiag ib tug npua, tus tias kuv tuaj kiag ib tug nyuj no los muaj ne. Es tsam no nej thiaj li pom tus poj niam tib riag lub plawv tshab plawv hauv, cov siab ntsws tawm tag nrho, zoo siab tiag. Thov ua tsaug na, npuaj teg xu xwm tus poj niam na, nej sim thab peb cov poj niam saib mas. Tuag tiag no. Luag tias ruam tua tsov na, cov ntse tua tsov tsis tuag, cov ruam mas tib xub xwb los tsov huab cheej li ho. Nej txhob khav tias nej zoo nraug nej tham nkauj lawm. Tsam no tus poj niam no tho kev mas nej sim mloog mus tom ntej na. Cov txiv mas ib sij tuag ib tug, ib sij tuag ib tug li os, cov poj niam tua txiv heev li os. Xyoo no yog xyoo uas ntuj qhib kev cov poj niam tua txiv, nej tsis paub los? Txhob sib yuav na. Sib yuav ces sib khi ces sib tua no. Ua luag tej aub xwb na lawm. Nej hnov kuv noj thoj qhov lus no ces txij hnub no txhob sib yuav lawm, ua luag xwb na. Txiv yuav tham tsawg tus los txiv tham txiv, niam tsis muaj xiv hais, niam tham tsawg tus los niam tham niam, txiv tsis muaj xiv hais na. Yog nej muab los sib yuav no ces kawg tuag tiag. Ntxov tuag ntxov tau zoo. Zoo siab tshaj li os, nyob zoo nej. Tus poj niam txho tsiam tua tus txiv nyuv quav tawm tag, tus txiv tau tag lub neej txoj sia. Tsis paub tias tus txiv ua hluas dhau lawm los yog tias lub neej muaj teeb meem dab tsi es sib cav sib ceg. Tiam sis ib tsoom phooj ywg, txog txij thaum ib khub niam txiv nyob tsis tau ua ib ke lawm es sib tso nyiag mus nyiag xwb, yuav tsum faib kom ncaj hauv nrab ntsab hais tias faib npaum no liaj teb rau koj es tsis txhob muab cov poj niam tsim txom es kom cov poj niam nyob tsis tau, es cov poj niam khiav mus liaj teb tag nrho puav leej yus li, tawm ntau ces tuag tiag tiag li. Muab xav los txog tu siab tshaj plaws nrog rau tsev neeg nkawd tias tus tub tau tag lub neej txoj sia. Peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no leej twg tus txij nkawm es leej twg thiaj paub, es cov uas nyob sab nraud tsis txhob hais tias lim hiam los yog siab nyoos, poj niam siab nyoos. Tom ntej ub txiv neej tua poj niam es yuav niam yau tej zaum ntshe koj yeej hnov koj yeej pom ntau lawm, es txiv neej puas siab nyoos thiab. Nyob tsis tau ua ib ke lawm no ces nyiag mus nyiag xwb tsis txhob sib tua, sib tua li ko mas phem tshaj plaws tiag tiag. Tiam sis tseem ceeb tshaj plaws peb cov txiv neej mas hais ncaj ncaj hais tias yog tsis yuav txoj kev txoj cai no ces tuag tsim nyog thiab xwb peb cov txiv neej na. Kuv tsis hais tus tij laug ko, kuv hais ncaj ncaj tag nrho peb cov txiv neej, yeej vim peb cov txiv neej lim hiam heev ne. Ib tug poj niam nrog yus nyob 10 tawm xyoo, yus xav muab nws nrauj ces yus cia tsis nrauj nws, nrauj nws ces ub poob liaj poob teb os, koj npuaj teg koj noog ya ntag lauj. Koj txhob nrauj nws, koj mus deev hluas nkauj ua twj yam saib tsis taus nws kom nws nyob tsis taus nws khiav nws mus, koj thiaj tsis poob liaj poob teb koj thiaj tau kam nplai. Luag nrog koj khwv kaum puav xyoo 20 puav xyoo, es luag khiav tawm mus luag tes dawb tes npliag xwb tawv ntau tuag tiag pom. Mas kuv xav hais tias peb nrauj poj niam tej los yuav muab kev ncaj ncees rau cov poj niam thiab. Koj pom hnov lub ntiaj teb luag hais na, poj niam txiv neej muaj quyền bình đẳng tib ntxiag na. Es luag nrog yus ua neej kaum puav xyoo tej, es yus xav muab luag nrauj ces yus thiaj tias koj txhob nrauj a, koj nrauj koj npuaj teg koj li noog ya ntag ho. Koj li teb ya dua luag nws, koj tsis ua twj yam saib tsis taus nws kom nws nyob tsis taus, nws ua tsis tau kom nws quaj kua muag ntshav los kiag nws nyob tsis tau nws khiav nws mus, koj thiaj tau koj thiaj liaj teb yaim. Tawv ntau tuag ntag. Mas feem ntau na, ib tug poj niam siab nyoos npaum ntuj ko mas tsis tsim txiaj thiab. Kuv xav mas txaus hlub tshaj plaws, tsis tsim nyog koj muab koj tus txiv tua. Tab sis feem ntau koj tus txiv los nws kuj tsis yeem kab hais tias yuav ua li no rau koj thiab. Es koj puas nkag siab tau hais tias peb yog neeg nyob rau lub ntiaj teb no na, ib khub txij nkawm txog txij hawm tus poj niam muab tus txiv tua no mas tus poj niam siab yeej nyoos heev tiag, ho txiv neej no kuj siab nyoos heev thiab, tiam sis nws tsuas yuav muaj qee leej qee tus xwb, tsis yog tias tas tas tus ne yom. Tiam sis feem ntau koj puas nkag siab tau hais tias peb txiv neej mas muaj ntsis phem lim hiam na, peb txiv neej tsis yog hais tias hnov tij laus hais xwb na, yus yeej pom kiag tam sim no na, txiv neej na. Peb cov txiv neej mas xav nrauj poj niam mas nrauj dawb nrauj do xwb es kom txhob poob yam dab tsi kom yus kam nplais tuag nthi xwb. Hais tiag tiag lauj, feem ntau poj niam thiab txiv neej no mas, txiv neej mas tseem phem tshaj poj niam thiab, poj niam tsuas yog siab dub lim hiam xwb, ho txiv neej mas tseem siab nyoos tshaj poj niam. Yuav poj niam tau kaum puav xyoo 20 puav xyoo xwb mas xav nrauj poj niam mas xav nrauj dawb dawb do do, tsis hais tias nrauj dawb dawb do do xwb, hais tseem yuav ua tej yam kom saib tsis taus tus poj niam hlo li, es kom nws nyob tsis taus nws thiaj khiav. Luag ntse luag tawv tawm tuaj ces tawv ntau ces yus tuag tiag ntag. Hais mas hais li xwb tab sis ua siab loj, pab hlub tshaj plaws tus tij laug tias tau tag lub neej txoj sia, pab nej tsev neeg tu siab thiab mog.